Hun nautang sungah nipi 16na, Lungdamna Lai Siangtho. Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luka lian 10, a neu 38 pan 42 ciang. Amaute in a khualzinna uh zomin a pai laitakun khua khatah lut uh a, Martha kici numei khat in ama innah a tungsak hi. Martha in Mary kici sanggam numei khat a nei hi. Mary in Topa khephungah tu-in a thugente a ngai hi. Ahi hangin Martha ahileh an nek ding teng bawlin manlah mahmah a, Jesu kiangah va pai-in, Topa aw, ka sanggamnu in nasep khempeuh kei bek hong sepsak phamawhsa lo na hi hiam? Kei hong huh dingin amah sawl in, ci-in a ngen hi. Ahi zongin Topa in ama kiangah, Martha, Martha aw, nang in na tampi na lunghimawhin lunggimna na thuak hi. A kisamna khat bek a om hi. Mary in tua na hoihzaw teelkhin a, ama tung pan kilakhia lo ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.